Timor-Leste ratifika akordu kona-ba konservasaun no utilizasaun sustentável husi diversidade biolójika mariña, tuir Konvensaun Nasoins Unidas kona-ba direitu tasi nian. Akordu ida-ne'e hanesan parte ida husi akordu datoluk husi implementasaun ba konvensaun no reprezenta marka istóriku ida iha protesaun oseanu. Akordu ida-ne'e mai atu rezolve lakuna antiga no kuadru jurídiku internasionál ne'ebé regula konservasaun no uzu sustentável ba biodiversidade mariña iha zona internasionál. Área ida-ne'e korresponde liu 60% husi oseanu tomak iha mundu, no habitat husi planeta liu 90% mak hela iha zona ida-ne'e. Akordu ida-ne'e importante tebes hodi kombate krize boot tolu, hanesan alterasaun klimátika, biodiversidade ne'ebé lakon no hafo'er tasi. Ho akordu ida-ne'e, Timor-Leste kontribui ba implementasaun ajenda tinan 2030 husi Nasoins Unidas no atu alkansa Objetivu Dezenvolvimentu Sustentável ligadu ho protesaun ba oseanu, asaun klimátika no kooperasaun internasionál. Timor-Leste hanesan ida husi nasaun membru ASEAN ne'ebé ratifika ona akordu ida-ne'e. Konsellu Ministru aprova ona rezolusaun ida iha Agostu tinan 2024, no iha fulan Setembru tinan 2024, Parlamentu Nasionál mós aprova ona akordu ida-ne'e. To'o agora, nasaun liu 80 mak ratifika ona akordu ida-ne'e, no nasaun liu 100 mak asina ona. Ekipa kobertura, GMN.